Bismillah, salam alaikum. Donc, dans cette vidéo, on va entamer le chapitre 6, les éléments structuraux. Et le premier cas, c'est le calcul des poteaux. C'est-à-dire, on va essayer de faire la partie, de voir un exemple de calcul un poteau, section de poteau. On va dire un tableau qui nous synthétise le ferraillage de l'ensemble des poteaux, de la structure. Donc, vous pouvez faire une introduction avec les différentes combinaisons que vous allez utiliser, etc. Et bon, il y a une petite remarque concernant le pourcentage minimum de ferraillage. Attention, il y a qu'un zone le pourcentage est en fonction de la zone sismique. Le reste, je vous laisse le soin de voir les différentes parties. Là, c'est pour la partie calcul des armatures transversales. Donc on a choisi d'utiliser la formule du RPA parce qu'elle est un peu plus pénalisante par rapport à la formule dans FCBA 93 ou le FBA 91. Et là, il faut insérer un plan de repérage des poteaux. Alors, de préférence, le plan de repérage, il est simple. Pourquoi? Parce que la dénomination des poteaux, elle est la même sur tous les niveaux في logiciel. Donc تقدر انت دير مثلا لا فيو جو سي با انايا مثلا لا فيو تاع لو سو سول مثلا هنايا pour ne pas encombrer le dessin parce que لو كان ندير هيا line labels هاي ندير les options d'affichage line labels راه يعطيني dénomination تاع لي بوتو ou même les poutres. انا الا كان ما نحتاجش لي poutres pour le moment je peux les désactiver في l'affichage هنايا voilà وهنا تكون عندي لا دينوميناسيون تاع كاع لي بوطون نساوي. الا كان هاد لي شيفر ما يبانوش مليح باسكو هادو كون تو فا لي انسيري من بعد في لو فيشي نتاعك وورد قادر ما يبانوش. روح لاوبسيون بريفيرونس ديمونسيون هنا توليرونس وهادي ماكسيموم فونت جايد مثلا ماكسيموم جرافيك فونت سايز ردها 8 باغ اكزومبل. هكا هاد لي روبير هادو ليكريتور تكبر et comme ça من بعد يكون من بعد نتايا هذا tu fais une capture d'écran ولا bon انا personnellement نستعمل un logiciel pour نخرج هذا sous forme de pardon alors lead setup voilà. Alors une fois vous avez paramétré l'affichage intercom, donc قلت لكم كاين plusieurs méthodes pour pouvoir c'est-à-dire importer de la vue sur le fichier intercom Word. Hein? Donc parmi les méthodes que j'utilise un logiciel d'édition PDF, etc. Donc print setup, c'est PDF 24 هذا. Alors puisque j'ai une vue en largeur dire landscape هنا dire OK. عندي file print graphique ou la contrôle P. Et donc كي يطلع لكم هذا انا ندير enregistrer sous مثلا هنايا وندير له fichier JPEG un fichier image continuer. donc في الديسكتوب مثلا نسمي fichier étapes ولا save voilà. نروح دروك للبيرو ها هو الفيشي نتاعي ولا لا فيو نتاعي في لا بيفوتي كوم سا كاع ما نديهاش كاع ستادير ندي غير البلان دو ريبيراج. alors je vais lancer le Word, voilà, et voilà, je vais sélectionner la partie, c'est bon, donc CTRL C, J, fichier Word, CTRL V, voilà. Et il faut s'assurer que le repérage هذا من نجيبه هنا في fichier Word خاص les dénominations هادو les repères هادو تاع les poteaux نتاعكم يكونوا باينين. دونك كيما قلت لكم تقدروا غير هنايا في اوبسيون بريفيرونس ديمونسيون تكبروا في هذه هي ماكسيموم جرافيك فونت سايز ولا مينيموم جرافيك فونت سايز. كبروا لي فالور تاعهم بهاد لي روبير هادو يبانوا لكم مليح. Maintenant pour ce qui est alors la suite sollicitation de calcul sur poteau. حنايا il faut savoir بلي في هاد يعني في هاد le chapitre, je vais détailler les poteaux, mais on va détailler un seul poteau. Donc pour détailler un seul poteau, on va les sollicitations. Donc avant
كاين يجبد l'effort normal correspond l'effort normal max مع le moment M22 max M22 correspondant M33 correspondant ainsi de suite. انا بالنسبه لي هذه سي بزاف وماذا بيا جاليج un peu هاد le chapitre. Qu'est-ce qu'on va faire حنايا؟ nous allons alors exemple de calcul ici. Donc je l'ai mis en rouge. Voilà. Nous allons détailler le calcul du poteau le plus sollicité. Le plus sollicité, mais concernant quoi? Le plus sollicité vis-à-vis du moment. غادي نحوسو على البوطو اللي تابليكي عليه le moment de flexion كبير. Pas l'effort normal كبير, parce que l'effort normal كبير ça va apporter une grande compression. Et حنا déjà les poteaux تاعنا رانا vérifier هما l'effort normal réduit, donc il y aura pas un grand ferraillage. ما غاديش يعطينا un grand ferraillage. Mais peut-être لو كان يكون عندنا moment كبير avec un effort normal correspondant qui est faible, قادر يكون عندنا un ferrage important. Donc c'est pour ça que j'ai choisi de faire le poteau le plus sollicité. هنا خصنا نديرو repérage تاعه, نكتبوه شا هو هاد لو بوطو باه الليكتور اللي يقرا الميموار يعرف هاد البوطو اللي انا نهضروا عليه وين جاي. دو نيفو سو سول, علاه باسكو قادر حنايا نيتوديو شحال من بوطو اي بيسكو فوز افي نتوما دي بوطو اللي لا سيكسيون تاعهم تتبدل. مثلا كيما انا ليكزومبل تاعي, donc عندي sous-sol, rez-de-chaussée et 6 étages. Donc si je vous montre les sections, مثلا انا عندي في sous-sol 50 par 50, ومن بعد يبداو ينقصوا الاخرين. الا انت مثلا عندك sous-sol و rez-de-chaussée مثلا 50 par 50 ولا 60 par 60 ولا, tu sélectionnes كاع هاد لي بوطو نتاع لي دو نيفو هادو التوالا, c'est-à-dire هنايا vous pouvez écrire le poteau le plus du niveau sous-sol, وتروح هنايا تبغي تسيليكسيوني نتاع sous-sol ولا تسيليكسيون تاع sous-sol rez-de-chaussée. C'est à vous de voir, donc انت تخير, mais de préférence ديروا لي بوطو تاع ان سول نيفو, خيروا لو بلو سوليسيتي فيهم وهو اللي ديروا الديتاي دو كالكول تاعه. سادي بور نو با باه ما نكثرش عليكم, بور نو با انكومبري تاني بزاف لو ميموار نتاعكم. Donc ici qu'est-ce que je vais faire, نروح la vue en plan نتاع le niveau sous-sol au sous-sol, OK, et je dois sélectionner les poteaux نتاعي اللي غادي نخرج les efforts نتاعهم. Je vais pas m'amuser نخرج les efforts تاع كاع لي بوطو من بعد الاخر, نو غادي نسيليكسيوني غير لي بوطو اللي نحتاجهم. دونك لي بوطو اللي نحتاجهم هما هادو. دونك سي فو فات سيليكت هكاك فريم سيكشن وتروحوا تخيروا لا سيكسيون تاع البوطو اللي راكم باغيين تخدموا فيه به, مثلا بوطو 60 par 60. هنا اتونسيون غادي يسيليكسيوني لكم كاع لي بوطو اللي عندهم سيكسيون تاع 60, c'est-à-dire غادي يسيليكسيوني لكم تاع السوسول ونتاع ريتشوسي. دونك نتوما قلت لكم سي طافو دو فوار, باغي تسيليكسيونيهم تاع هاد لي دو نيفو وتشوف لو بلو سوليسيتي وتكتب لي هنا الا طاح لك تاع السوسول تكتب لي سوسول, والا طاح لك تاع الريتشوسي تكتب لي ريتشوسي. سي طافو دو فوار. قال لا الشيخ انايا راني باغي ندير غير تاع السوسول, تروح للنيفو سوسول تاعك تسيليكسيوني لي بوطو كوم سا, ما تسيليكسيونيهمش بار سيت ميثود هكاك, تروح تكليكي عليهم باسكو كي دير هكا غادي تسيليكسيوني غير لو نو. il faut sélectionner par des rectangles هكاك, OK. Il a sélectionné un élément plaque, c'est pas un problème parce que le logiciel غادي نقول لك خرج لنا les efforts غير تاع les éléments هادو, les éléments colonne, les éléments poteau. Donc c'est pas un problème. Mais attention, nous quand sélectionner le poteau اللي لاصق مع الفوال, هنا tu risques d'avoir une erreur ou là tu risques de prendre un effort très important parce que هاد les poteaux هادو ريديسور اللي يكونوا connectés مع un voile, ils sont fortement sollicités à cause de la rigidité du voile qui affecte les efforts transmis le poteau. Donc de préférence, tu ne sélectionnes que les poteaux antérieurs comme ça. Hein. Je vais les sélectionner un par un. Ça ne prend pas beaucoup de temps, rapidement. واحد يحرز روحه غير باه ما ينساش quelques poteaux. Voilà. Et voilà. هادو ميم غادي نسيليكسيون بهم بلي فوال ماشي مشكل. باسكو انا غادي لي زيفور اللي نخرجهم غير تاع لي بوطو. ندير له ديسبلاي شو تيبلز, طبيعه الحال راك ملونسي لي زاناليز باسكو سون سا لي ريزولطا ما عندك والو, ما يخرجلكش. وهنايا فريم اوتبوت فوزالي سيليكسيوني هادي تيبل كولون فورسز, ستادير غادي يخرج لكم لي زيفور غير تاع لي زيليمون كولون. هنا في لي كومبينيزون ا شوازير, هنا جو بريفير انايا في ليكزومبل دو كالكول هذا ندخلو غير لي كومبينيزون اكسيدونتيل. C'est pas la peine parce que le calcul dire calcul sous combinaison accidentelle ou fondamentale, خاصك دير le calcul تاع الفراياج الاولى avec gamma b gamma s sous combinaison accidentelle عندهم une valeur. هاد les coefficients de sécurité المعروفين, le gamma b pour le béton ou gamma s pour l'acier. معليش غادي نعاودو
رانا نعاودو نهضروا على tout ce qui est béton, mais il faut faire attention. Qui نخدموا بلي combinaisons accidentelles, gamma B c'est 1,15 ou gamma S égale à 1. Ou quand نخدموا بلي combinaisons fondamentales, gamma B c'est 1,5 ou gamma S 1,15. Attention. Donc je préfère on n'utilise que les combinaisons accidentelles parce qu'ils vont apporter des sollicitations importantes. Ou même il y a l'état limite ultime. Ça, un exemple de calcul. Le but c'est pas de on va synthétiser le ferraillage. Les poteaux dans un tableau donc nous les qui dit le ferraillage. Alors, le calculant la flexion composée pour un poteau, les efforts نحتاج le moment et l'effort normal, NU, malgré la ultime, mais ultime c'est une combinaison accidentelle. Donc là je choisis 0,8G EX, 0,8G EY, G plus P plus EX, G plus P plus EY. Mais j'aurais besoin aussi d'autres efforts. J'aurais besoin du MG, il y a un moment sous charge permanente, moment sous charge d'exploitation, pardon, ou l'effort normal à l'état limite de service, ou le moment fléchissant à l'état limite de service. يعني هادو لو كان تروح تعاود تقرا la flexion composée, mais تجي calculer une section partiellement comprimée في هذا le cas, tu auras besoin de ces efforts. Donc là, qu'est-ce que je vais choisir? Je vais choisir le G, le P et le LS, l'état limite de service. Donc هادو كاع غادي نخيرهم خطره وحده باش نقدر نخرج لي زيفور نتاوعي من بعد اللي نحتاجهم في لي كالكول. Donc je fais OK. Voilà. Donc automatiquement هاد لو طابلو نديه لإكسل. C'est bon. Donc les poteaux تاعهم C31 pour chaque combinaison راه يعطيك la localisation. C'est-à-dire le poteau مثلا هنايا هاد لو بوطو C31 تاع لو او سو سول راه يقسمها لك على 3 على 3 زون 0 1.33 و 2.66. Il faut savoir بلي لو او سو سول في هاد لو فيشي نتاعي هنايا je pense la hauteur تاعها c'est 3.06. Voilà, je pense c'est alors je confirme edit story. Voilà, c'est 3.06. Donc انا علاه داير لك jusqu'à 2.60 parce que نقص لا ريطومبي. بالنسبه لي ما عطاكش ليفور في لا بوتر ينقص لا روطومبي تاع لا بوتر. صافي كون ندير لكم 306 moins 266 سي 0.4. يعني البوتره اللي راها فوق هذا لو بوطو سي 31 بون هو يدير ليليمون اللي يكون فوق البوطو الكبير اللي عندها لا هوتور كبيره. دونك عندنا اون بوتر دو 30 40. اوكي. المهم انا هادو ما يهمونيش، يهمونا لي سوليسيتاسيون. دروك كي ندير نخرج انا دروك لو بوت تاعي سي دو كونيتر لو بوطو هنايا هذا لو بلو سوليسيتي. Mais le plus sollicité vis-à-vis de quoi? Vis-à-vis du moment. Il y a un moment كبير. C'est-à-dire les moments, donc le poteau, il y a deux moments. Donc ben on va les efforts, hein. C'est-à-dire pour vous expliquer. P c'est l'effort normal. Ça représente le N. Ça y est. Quand il est donné avec une valeur négative, c'est de la compression. Une valeur positive, c'est de la traction. Le V2 et le V3, ce sont deux efforts tranchants. V2 et V3. Ça a dit V2 et V3 parce que ça dépend l'effort tranchant dans quel sens il est appliqué. Parce que dites-vous bien les éléments comme les poteaux. Puisque quand je fais en droit des métals, je vais faire un zoom sur un poteau. Puisqu'un poteau il est connecté à une poutre et un chaînage ou à deux éléments poutres dans les deux sens, il est soumis à des efforts, des moments fléchissants dans les deux sens ou des efforts tranchants dans les deux sens. Plus une flexion, plus un effort normal. هذه يقولوا لها une flexion composée des vies. Ça y est, une flexion composée des vies. Alors انا يدروك هادو les efforts tranchants V2 و V3. هاد V2 و V3 عندها علاقة مع l'orientation تاع l'axe local نتاع l'élément. حنا لا ستركتور كيما راها فيها un axe global اللي هو le XY Z. ها هما اللي جاي هنا. Mais il faut savoir بلي chaque élément عنده les axes locaux تاعه. شنو الأهمية تاع هاد les axes locaux؟ إلا باغي نعرف l'effort يعني au niveau de ce poteau là les efforts كي نجبدهم بلي axes locaux. Parce que chaque poteau عنده l'orientation تاعه و chaque poutre عنده l'orientation تاعها. Donc مثلا كي ندير انا نعرف l'orientation تاع les axes locaux في fichier ندير les options d'affichage هادي وهنا line local axis نكوشيها. Je fais OK. Voilà. يخرج لي pour chaque élément bar يخرج لي les axes locaux تاعه. هنا en principe يزيد يبين لكم تاع لي بوتر مي راني مديزاكتيفيهم. ها راني مديزاكتيفيهم
دونك ما يطلعهملكش، غيطلع لك تاع لي بوطو، حنا اللي محتاجين تاع لي بوطو. دونك لي فلاش هادو شنو المعنى تاعهم؟ الوغ يفو سافوار بلي كاع لي لوجيسيال اللي غادي تخدموا بهم كو سا سوا هذا ولا دوطر لوجيسيال كي سون بازي سور لا ميثود زيريمون فيني عندهم لا نوسيون تاع لاكس لوكال. ما كانش ان لوجيسيال ما يخدمش بها، سينون ما تبقاش تاورينتي نتا لي زيفور تاوعك بور شاك اليمون راك تيتودي، تبقاش تعرف المومون هذا اسكو راه دون سو سون دون لو سونس مثلا لاكس اوتور د لاكس 1 ولا لاكس 2 ولا لاكس 3 مثلا المومون ولا لي فورطونشون، كوم يكونش عندك اون نوسيون على لي زاكس لوكو. دونك لي زاكس لوكو في اللوجيسيال هنا لا فليش روج سي لاكس 1 عقل عليها، لا فليش بلونش لاكس 2 ولا فليش بلو سي لاكس 3. هادو كاع تلقاو في المانيوال دو ريفيرونس تاع لو لوجيسيال، تروح تطلعات في اليمون فريم غادي تلقاهم يهضروا على هاد لي زيفور. انا ما غاديش نعاود نطلعها لكم الى اخره، غادي غير هنايا جو في اون بارلي رابيدمون ونعاودو نقولوا لي زيفور تاعنا. من يقول لك هنايا ان ايفور بي سيتادير سي ان ايفور نورمال، يعني الي سويفون لاكس 1. مثلا كون تخدم دوط لوجيسيال قادر ما يسموش بي، قادر يسموه لك مثلا اف 1 صحيح. عاود عندنا لاكس 2 عاود باردون نعاود عندنا لي زيفور طرونشون كيما قلت لكم في 2 في 3. اي صاي كي نشوف في 2 صافي دير سي لي فور طرونشون سويفون لاكس 2، في 3 سي لي فور طرونشون سويفون لاكس 3 صحيح. تري امبورطون هاد لي بوين. تي سي ان مومون دو تورسيون. دونك كونط اون دي ان مومون دو تورسيون سي ان مومون ماشي دون مي اوتور، حول يدور على لاكس 1. تي سي ان مومون دو تورسيون يدور على لاكس 1 صحيح. ou par projection technique, quand on dit M2, bien logiciel avec le M2, c'est le moment autour de l'axe 2. Autour de l'axe 2. يعني راه في le plan 1-3. Donc خاصك تيماجيني هادي دبر راسك. عاود عندنا le moment M3 technique, c'est le moment autour de l'axe 3. صحيح؟ دروك انت تقول لي شي خلاص دونك بيسكو ام 2 ام 3 ها نقدر لي زيفور الكبار ما بين الفي 2 والفي 3 ونقدر بالكبير ما بين الام 2 والام 3 هما اللي نخدم بهم. نقول لك واه عندك الصح، بصح عندك الصح في حاله واحده، من يكون عندك لو بوطون تاعك عنده اون سيكسيون كومون كاري. كي تكون اون سيكسيون كاري تقدر تخدم كيما هاك. دايور حنا غادي نخدمو كيما هاك، بصح من تكون ما دونك جو في فير اون اكستروزيون غير بها زعما جو سي با الا كان. Avec ça, vous allez comprendre. Qui تكون la section هنايا carré que راك تخدم بالام 2 ولا بالام 3 pour une section de 60 par 60 ولا 50 par 50 ماشي مشكل، ما غاديش ما كايناش اشكال. يعني هنا ما عندهاش تاثير في لي كالكول. مي الا كان عندك une section de poteau rectangulaire وكاينين دي بوطو، لي بوطو ماشي دايما يكونوا كاري. هنا اتونسيون كي تكالكولي لو مومون M2 pour B fois H ou le moment M3 pour H fois B ماشي كيف لو فرايج يتبدل، لا ميثود دو كالكول تتبدل et ainsi de suite. même pour les efforts tranchants le V2 و le V3 ماشي كيف. مي حنا الحمد لله بون الحمد لله دونك حنايا دو مومون كان عندنا دي بوطو كاري ماشي مشكل. مي هاد لا نوسيون تاع لوريونطاسيون نتاع لي زيفور بارابور لي زاكس لوكو elle est très importante. غدوه كون يكون عندك ان بوطو ريكتانغولار وتغلط في لابليكاسيون تاع هاد لي مومون tu risques de faire une erreur في ليستيماسيون تاع لو فيراياج ولا تاع لي سوليسيتاسيون الى اخره. اوكي دونك انا اللي يهمني دروك نشوف المومون. الوغ هنا قلنا لو بوطو لو بلو سوليسيتي، دونك كاسكو جو في فير نحوس على المومون اللي تابليكا فيه المومون الكبير وشوف لي فور نورمال كوريسبوندون تاعه صحيح. الوغ لي مومون عندي M2 و M3 قادر يكون هذا المومون الكبير autour de l'axe 2 ولا قادر يكون autour de l'axe 3. donc qu'est-ce que je vais faire? donc je fais هنا un filtre. هنا M2 ندير du plus petit au plus grand. donc هنا bien sûr le moment غادي ندو الكبير en valeur absolue. شحال طاحت لك هنا moins 68,7. هنا ماذا بيك تخدم بهذا لو تري ماشي تروح تحوس على الماكس ديريكت باسكو علاه لو تري غادي كي تجبد المومون الكبير يليق لك لي فور تاعه او ميم طون اللي كوريسبوندي لهذا المومون صحيح. donc vous faites comme ça du plus petit au plus grand. شحال طاحت لنا en valeur absolue 68,7. نعاود ندير du plus grand au plus petit 71. donc هنا 71 هي كبيره بصح هذه في الام 2 هي عقلوا. donc 71 كبيره. نشوفوا في الام 3 دروك du petit plus petit 62. donc هنا نعاود du plus petit au plus grand moins 62 du plus grand au plus petit